Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pengkhotbah wari si sendah ibabai Pendeta Maria Enda Malem Beru Sitepu, liturgos diaken Bapa Angel Sembiring. Sermon majelis ilaksanaken secara online wari Rabu tanggal 4 Desember 2024, jam 19.30 WIB. Si maba sermon BPMR. Sidang guru KKR dilaksanakan secara online pada hari Rabu tanggal 4 Desember 2024, jam 18 WIB. Si maba sermon diaken Nande Marcel Barus. Jadwal guru sekolah minggu, balita Imelda Beru Sembiring, Grace Beru Ginting, bage pe kecil Deliana Beru Sitepu ras Pertua Nathan Tarigan. Sidang majelis runggun. Ipebetehken man kerina perpulungen ras majelis maka ilakoken sidang majelis runggun koordinasi i bas wari Minggu, 1 Desember 2024, jam 17 WIB ingan i gereja. Berita ceda ate. Ipebetehken man kerina perpulungen enggo idilo Dibata bulang dara Perangin-angin, ntah pe Bapa dara Perangin-angin i bas wari Sabtu, 30 November 2024 i Sukanalu. Mari sitotoken gelah kerinana keluarga megegeh. Natal KKR. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktian Natal KKR i bas wari Sabtu, tanggal 7 Desember 2024, ingan panti asuhan. Natar Perpulungen Malang. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktian Natal Perpulungen Malang i bas wari Sabtu, 7 Desember 2024, jam 16 WIB, ingan GBKP Perpulungen Malang. Natal Permata. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktian Natal Permata i bas wari Minggu, 8 Desember 2024, jam 17 WIB, ingan GBKP Runggun Surabaya. Natal Runggun. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktian Natal Runggun Surabaya, wari Sabtu 14 Desember, jam 17 WIB, ingan Graha Mahameru Jemur Sari. Natal Moria Klasis se-Bekasi Denpasar. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktian Natal Moria Klasis Bekasi Denpasar i bas wari Sabtu 7 Desember, jam 9.00, ingan GOR Astaka, Jalan William Iskandar, nomor 9, Medan Estate. Lakon Peridin Kitik. Ipebetehken man kerina perpulungen maka i bas wari enda, Minggu 1 Desember 2004, ilakoken lakon peridin anak kitik man anakta Jeva Luna Simponi Bangun, ntah pe anak senina turangta keluarga Alan Bangun. Sipetelu-teluken kebaktian mere kata pengapul. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktian mere kata pengapul man senina turangta ntah pe anakta Kesia Aginta Beru Ginting, i bas wari Senen 2 Desember 2024, ingan Zoom meeting. jam 19.00. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena, i ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi bangsa Israel si ertima nandangi kerehen Mesias si ipadanken Dibata, bage me pe kita i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si ngasup mulahi perbebenta. Orat nggeluh si payo i bas bengketi minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Ipindoken kami jemaat untuk tedis. Mari dage ras kita rende ipandu song leader. Pesikaplah dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina. Aloken kesangapen keleng atena. Sialo-alo ia, ralep-alep la min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Lit si meluk-eluk, si pesikaplah. Ukur si ngedung-ngedung, jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia. Babailah kerina nembah man bana. Sialo-alo ia, ralep-alep la min kita, pesikaplah bas ukurta. Dibata ka Bapanta si nuruh Ia, nusur ku doni enda ndahi manusia. Robalah dingen jera kita kerina, dosanta iangkutna terkelin kita. Sialo-alo ia, ralep-alep la min kita, pesikaplah dalanna bas ukurta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Nina Jesus, "Nehenlah, pedas me Aku reh. Kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken kitab endenta ipandu song leader. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan ras halala. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuralah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi puji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan ras halala. Perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsaKu, enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna, e maka Aku reh nusur mulai ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan Dibatandu si mulai kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumbang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken kitab ende-endenta. O Tuhan, o Dibatangku, si erkeleng ate, jadi Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta. Erlebuh aku, o Tuhan, i bas kesusahenku. Dengkehken aku erlebuh man bandu, o Tuhanku. O Tuhan si erkuasa, perdiateken aku. O Tuhan si erkuasa, perdiateken aku. Petetap pusuhku, Tuhan, erpengarapen bandu. Tuduhkenlah serpang pulah i bas keleng atendu. O Tuhan si perkeleng, bere dame pusuhku. O Tuhan si perkeleng, bere dame pusuhku. Perpulungen iundang kami kam tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kata Dibata man banta. Nina Dibata, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niayak-ayak kesehen perban suina. Kubereken me man bana ketenangen si enggo dekah iarapkenna. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Dibata arah ende-endenta ipandu song leader. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakoken si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh kita ku ngoge kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas kitab Yesaya 51 ayat 1 seh ku ayat 5. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Yesaya 51 ayat 1 seh ayat ku 5, ibacaken kami tunggal arah mimbar enda. Kata pengapul man Yerusalem. Nina Tuhan, "Begikenlah Aku, o kam si mesikel ikelengi, o kam si ndarami penampat i bas Aku. Ingetlah lingling batu asalndu nai, lubang permuatan batu ingan asal mulandu. Ingetlah nini-ninindu Abraham ras Sara. Tupung Kudilo Abraham lenga lit anakna. Jenari Kupasu-pasu, janah Kubereken anak man bana. Kubahan nterem kal sinusurna. Kucidahken me perkuah ateKu kempak Jerusalem, kempak kerina kalak si ringan i bas runtuh-runtuhenna. Tanah si kereh janah i je la kai pe turah, Kubahan jadi peken bali ras pardis. Lit i je keriahen ras kemalemen ate, radu ras ende-enden pujin ras pengataken bujur pe. Begikenlah Aku, o bangsaKu, begikenlah kai si Kukataken man bandu. Kubereken pengajarenndu man bangsa-bangsa, undang-undangKu mereken terang man bana. Pedas Aku reh, lako ngkelini ia. Paksa kemenanganKu enggo reh deherna. Aku jine pagi ngerajai bangsa-bangsa kerina. Tertima-tima ia, sabap Aku me pengharapenna." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas Minggu Advent si penemenna, ersikap kami nimai kerehen Tuhan. Tuhan, Kam dage si ngajari kami dengan kuasa Roh Kudus Tuhan, gelah kami ngangkai, mengerti apa yang harus kami perbuat guna ersikap bengket ku bas mperingeti wari kelahiren Tuhan. E maka Tuhan, i bas Advent si pemena enda, ate kami ngerana kerna Kata Tuhan. Tuhan si ngerana man kami, Tuhan yang mengajari kami, sehingga kami mengerti akan kebenaran Tuhan. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina, dingen anak kami si nguda, mari dage sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi renungenta, si nibuat i bas Kitab Ketangkasen 3 ayat 7 seh ayat 13. Kata Dibata i bas Kitab Ketangkasen 3 ayat 7 seh ayat 13, kuogeken kata enda man banta kerina. Tenah man perpulungen Piladelpia. Man perpulungen i Piladelpia suratken enda bagenda. Enda me berita i bas Ia nari, Ia si badia dingen bujur, si jemak kunci Daud. Adi talangina, ise pe la ngasup ngeruksa. Janah adi erukna, ise pe la ngasup nalangisa. Kueteh kai si bahanndu, kueteh maka labo asa kai gegehndu. Enggo kuikutken katangku, enggo ikutkenndu katangku, janah la ipersokenndu gelarku. Nehenlah, enggo kutalangi pintu i lebe-lebendu. Ise pe la ngasup ngeruksa. Nehenlah kalak si ngikutken peraten Iblis, kalak perguak si la ngakuken dirina kalak Jahudi, kalak enda enggo jadi anggota perpulungen Iblis kap. Kubahan ia ngadap man bandu, gelah nembah erjimpuh i lebe-lebendu. Meteh me ia kerina maka keleng ateku kam. Erkiteken ijagandu dirindu tetap ngikutken perentahku alu sabar. E maka kam pe kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen. E me kesusahen si nandangi reh i belang-belang doni enda. Guna nguji kerina manusia, pedas aku reh, jagalah kai si lit i bas kam. Gelah ola lit kalak si ngerbut dipemere kemenangenndu. Kalak si menang kubahan jadi binangun i bas rumah pertoton Dibata, janah asa ndigan pe la ia itadingkenna. Janah kulihi, janah asa ndigan pe la itadingkenna ingan e. Kusuratken i bas gelar Dibatangku, bage pe i bas gelar kuta Dibatangku, Jerusalem si mbaru, si nandangi nusur i Surga nari. I bas Dibatangku nari kusuratken i bas ia gelarku si mbaru. Adi lit cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Si Badia man perpulungen-perpulungen. Terjeng i jenda Kata Dibata si man renungenta i bas Minggu Advent si pemena. Syalom man banta kerina. La tergejap wari-wari si dalani kita. Ternyata kita enggo bengket ku bas Advent si pemena, si gelari bagaimana kita mempersiapkan hati dan pikiran kita. Advent bas GBKP lit empat, dan setiap minggu kita diingatkan bagaimana kita mempersiapkan hati. Persiapan kita untuk Natal bukan secara lahiriah saja, atau membuat pohon Natal di rumah, atau hiasan aksesoris Natal, atau baju baru, atau kepanitiaan Natal. Tetapi bagaimana kita mempersiapkan hati dan pikiran kita untuk menyambut Yesus lahir ku doni enda. E maka temanta i bas Advent si pemena ngerana kerna jagai pemere kemenangenndu. Jadi setiap perlombaan harus disertai dengan latihan. Me bage. Tidak mungkin orang yang menjadi juara, atlet, dia bisa berlari dengan kencang tanpa latihan. Suruhndu aku seketika lari, lo pedah jadi juara, pingsan pe banci nge, mate rempet pe banci jantungku e. Karena tidak terlatih, kan? Tapi seorang atlet, dia akan menjadi juara karena ada disertai dengan penderitaan, dengan latihan yang keras. Kalau hanya latihan sepele-sepele doang, juga tidak menghasilkan hasil, tetapi latihan keras. Jadi kita punya latihan keras, hasil tidak akan menipu. Perjuangan yang kita sudah lakukan tidak akan menipu hasil. Begitu juga dengan firman Tuhan yang menjadi renungan kita saat ini, bagaimana kita melihat jemaat yang ada di surat ketangkasen enda, jemaat Filadelfia. Jadi, i bas jemaat Filadelfia, artinya filia adalah kasih, ya. Jadi, jemaat ini memang bukan hanya namanya Filadelfia, lit nge jelma gelarna kasih, tapi la lit kasih bas ia. Lit kang. Lit kang gelarna sabar, tapi la penyabar ia. La sedalan gelarna ras kai si lakokenna me bage. Tapi jemaat Filadelfia, filia artinya kasih. Jemaat ini adalah penuh dengan kasih. Tetapi jemaat ini penuh dengan persoalan-persoalan, tekanan-tekanan. Adi sioge i bas Pustaka Si Badia ndai, maka disimpulkan bahwa jemaat Filadelfia mengalami persoalan percobaan-percobaan, janah adi siidah i jenda kalak si nggeluh i bas Tuhan mengalami penindasan. Me bage. Tapi seakan-akan kalau orang lain melihat, "Oh, orang bersama Tuhan kok banyak sekali persoalannya. Lenga dung sada, dua, lenga ka dua, telu. Kok seakan-akan tidak ada Tuhan begitu." Jemaat Filadelfia enda, i bas ia ngalaken penderitaan, penindasan. Tapi jemaat ini la talu. Jemaat ini tidak kalah di dalam penindasan, penderitaan. Dia tidak mau kalah. Dia tetap teguh bersama Tuhan. Dan kita lihat, adi sinen i bas kegeluhen kuta Filadelfia enda, bahwa kuta enda adi sinen bas Medan ah, bagi kuta Sumatera seperti Tarutung ya, sering terjadi gempa. Dan Filadelfia ini adalah kota yang selalu terjadi linur, bage. Tetapi kita lihat bahwa bangunan-bangunan kuno yang kuat, walaupun terjadi gempa, bangunan itu yang kuat dasarnya, dia tidak runtuh. Bagem karakter iman jemaat Filadelfia, karena iman mereka kuat terhadap Kristus, walaupun persoalan, walaupun penindasan, walaupun kiniseran-kiniseran silih berganti kepada jemaat ini, tetapi dia tidak takut dan tidak hilang pengharapannya kepada Tuhan. Jemaat ini tidak hilang pengharapannya kepada Tuhan. E maka i bas penguatan ya, i bas firman Tuhan enda, adi ndai sioge i bas kitab ogenta, kai si niogeken i bas kitab Jesaya 51 ndai, maka ayat enda ngerana kerna uga bangsa Israel i bas pembuangen i Babel. Jadi, i bas tekanan dalam pembuangan, diingatkan bahwa pengharapan kepada Tuhan tidaklah sia-sia. Dan ini diingatkan kembali bagaimana pengharapan terhadap Abraham. Jadi, ingatkan kembali bagaimana Abraham dan Sarai yang sudah saitun, yang sudah menopause Sarah, tetapi di dalam pengharapan yang kuat, di akhir usia yang sudah saitun, ternyata Tuhan bisa memberikan anaknya kepada Abraham adalah Ishak, iya kan? La masuk akal. Bangsa Israel yang ditindas di dalam pembuangan Babel juga. Dan kembali diingatkan di dalam Jesaya bahwa bagaimana Abraham sebagai bapa leluhur yang dikeluarkan Tuhan untuk meninggalkan kampungnya dan mendapatkan berkat daripada Tuhan. Dan Tuhan katakan, "Engkau akan mendapatkan keturunan seperti pasir di laut dan bintang di langit." Sewaktu engkau mendapatkan berkat itu, Aku yang memberkati engkau. Jikalau ada orang yang mengutuk engkau, Aku akan mengutuk mereka. Itu berkat Tuhan bagi Abraham. Tetapi apa yang terjadi? Abraham sudah lama menanti. Tapi penantian itu tidak datang. Tapi bersama Tuhan tidak ada yang tidak mungkin. Tidak ada yang tidak mungkin di hadapan Tuhan. Di hadapan Tuhan, ya dan amin. Sehingga di akhir umur yang sudah tua, ya, secara kedokteran ndak mungkin sudah. Karena Sarah aja sendiri, sewaktu malaikat Tuhan berkata akan mengandung, dia tertawa. Ini omongan yang tidak masuk akal ini. Sedangkan saya sudah menopause. Mana mungkin? Di hadapan manusia itu tidak mungkin, tetapi di hadapan Tuhan mungkin. Dan itu dikatakan di dalam kitab Yesaya, bagaimana Abraham yang diberikan Tuhan penantian yang panjang terhadap anaknya Ishak, sehingga Tuhan berikan penantian yang tidak masuk akal. Tetapi dalam Tuhan tidak ada yang tidak masuk akal, karena dalam Tuhan ada kuasa. Ini kebenaran firman dalam kehidupan kita dalam menghadapi persoalan, saudara. Sehingga tema kita, jagai pemere kemenangenndu e. Di dalam kematian Kristus kita diingatkan bahwa kita sudah mendapatkan kemenangan. Tetapi kita tahu bahwa kemenangan yang Tuhan berikan, ada yang mau merampas kemenangan itu, adalah iblis. E maka, 1 Petrus 5 ayat 7, "Erjaga-jaga kam, imbangndu si iblis e ku jah ku jenda rame si man jerngemenna." Kata wari kita lengah, di situ dia mau menelan orang yang lengah. Walaupun tanda kemenangan itu sudah ada diberikan Tuhan, adalah darah Kristus kita sudah dapatkan. Tetapi iblis tidak mau tinggal diam. Dia 24 jam datang untuk melihat atau dengan cara yang licik supaya kemenangan yang sudah diberikan Tuhan kepada kita lepas bas kita nari. E maka i bas kegeluhen enda pe melala kal persoalan-persoalan si hadapi kita. Me bage. Arah renungen enda, i bas Advent si pemena kita diingatkan bahwa belajar kita seperti jemaat Filadelfia bahwa orang Kristen juga identik dengan penderitaan, pergumulan hidup. Dan saya sering katakan bahwa hidup ini punya sekolah. Dan sering saya katakan, sekolah hidup. Dan itu saya rasakan dalam diri saya. Silih berganti, bagi anak sekolah kunen, oh, merenda aku TK lang me, la TK ka kutah merenda. SD, dalam SD kelas 1, naik kelas 2 harus ujian, naik kelas dapat aku ujian, oh, naik kelas 2 ke kelas 3, dari sampai kelas 6, masuk ke SMP ujian lagi, ujian nasional, oh, masuk ke SMP, dan jalani. Ndak bisa dari kelas 1 SD nggak ada kita masuk pendidikan, langsung ke SMA, nggak bisa. Walaupun ada yang IQ-nya tinggi bisa melampaui, tapi itu yang sedikit, sitik nge ngenca, beliganna me bage. Tapi harus disertai dengan sekolah hidup. Oleh sebab itu, bukan hanya jemaat Filadelfia yang mengalami penderitaan, tetapi kita sebagai orang Kristen, pengikut Kristus, identik dengan penderitaan, persoalan. Karena sering kita katakan, Tuhan tidak menjanjikan langit selalu biru, tanah selalu rata, jalan tidak selalu pernah rata, ya. Jalan tol aja ndak semua rata, ada juga yang bergelombang. Apalagi kehidupan. Silih berganti. Seperti cuaca saat ini. Medan banjir. Enggo gedap gereja Kampung Lalang. Enggo ka sepinggang gereja ndai asa awak e. Pendetana saleletingku, enggo gedap gereja ndai nak nina. Waktu aku pelayanan di Dolu, enggo ka lit si mate bas Dolu ah ndai. Raja Berneh, beru Sitepu ras anakna ras kempuna kerina je rata kerina. Sedih ya. Banyak bencana. Karena apa? Cuaca tidak stabil. Udan meder, lang ngadi-ngadi. Ban tek-tekip deleng ndai, enggo ka longsor, banjir bandang. Itu kan. Kita juga di Surabaya kan hujan terus, tapi puji Tuhan. Kalau ah banjir lo ka puji Tuhan kan ninta me bage. Tapi kita ditemani Tuhan, temantah pe si kena banjirna dikuatkan Tuhan. Kalau kita lihat di Google, di sosial media, ih, banjir rumah heng deba enggo tertutup mobil, ih. Kutanta me bage Medan, Sumatera. Makanya GBKP Moderamen sudah membuka donasi untuk memberikan bantuan. GBKP sudah membuka donasi bagi kita yang terpanggil dan merasa diberkati oleh Tuhan, banci kita nampati teman-temanta si terkena banjir, kehilangan keluarganya, mate pe lit, me bage. Harta benda ras kerinana. Di sinen bas sosial media kita lihat langsung. Memang prihatin deba piga-piga titik si ndatken bencana. Ertina firman Tuhan ini mengajarkan bahwa orang Kristen tidak terlepas dengan persoalan. Persoalanndu, persoalanku berbeda, tapi intinya kita pun mengalami persoalan. Walaupun terkadang lalan suin pe persoalan kalak, suin nge siakap persoalanta. Lukata pe ndai sitik, luka kalak enggo nganga pe, suin ka nge siakap lukata ndai. Karena kita merasakan penderitaan kita, orang lain kita tidak rasakan. Tapi yang pasti, saudara, bahwa hidup yang kita alami, yang kita jalani adalah kita mendapatkan sekolah hidup, ujian hidup. Dan ini membentuk karakter iman kita supaya kita lebih dekat kepada Tuhan. Jemaat Filadelfia dalam tekanan, dalam persoalan, bukan dia meninggalkan Tuhan, tetapi semakin kuat imannya kepada Tuhan. Me e man buaten, kita bukan meninggalkan persoalan, adi ninggalkan persoalan ateta, tambat kambal-kambalta, e nge dung. Nggit nge kita la lit persoalanta. Lenga nggit, aku pe lenga nggit. Kudungi lebe. Persoalan-persoalan lah, dung engkar persoalan e. Adi ateta la lit persoalan, mate. Me bage, karena Alkitab mencatat kalau orang yang tidak mengalami persoalan adalah orang mati. E maka labo gejek bas kuburna. Pernah kin idahndu kalak rubati jah, me la lit. Polisi, bage belangna pe kuburna, la lit polisi sada pe je erjaga. La lit. Tenang. Tidak ada keributan. Langa di kuta kitik pe banci lit nge ribut je lalap. Keluarga saja suami istri sering ribut. Apalagi sada kuta, tapi dunia kuburan tidak ada keributan. Tenang dan tenang semuanya. E maka ise tena tenang, tena geluhna, mate. E bage. Amin. Ise pe la nggit ngaminisa. Aku pe lang. E maka kalak si nggeluh i bas persoalan, tandanya kita masih hidup. Pande kita kerina. E maka adi lit persoalan ninta, lipat tanta man Tuhan. Aminna pe gula mehen pe beltek te, lit nge tambarna. Mesti pe beltek taban persoalan palah tambar toto, malem kang ia, me bage. Kita melihat dalam Advent pertama bahwa hidup ini adalah persoalan. Dan persoalan itu membentuk karakter iman kita. Karena di dalam persoalan kita semakin dekat kepada Tuhan dan semakin mengandalkan diri kita. Mengandalkan Tuhan dalam diri kita. La nari aku si ngerana e, tapi Dibatangku si erdahin i bas aku e. Aku tidak punya kekuatan lagi dalam menghadapi persoalanku, tetapi Allahku yang dahsyat, yang bekerja mendatangkan kebaikan bagiku. Me amin ninte. Amin ninta me adi si ndai me lang me. Ini termasuk juga hari ini kan keluarga Alan Bangun. Tanggal 1 merenda pasu-pasu ka kalak enda jenda. Me bage. Orang ini ngambil tanggal 1 dan tidak kebetulan juga hari Minggu ini tanggal 1. Memang amazing juga ya, Kak Sabrina. Tanggal 1 itu hari Minggu, bisa juga hari Sabtu kan nggak bisa dibaptis tanggal 1. Dan Tuhan membuat hari Sabtu. Karena waktu pemberkatan waktu dulu kayaknya nggak hari Sabtu, hari Jumat. Itu tanggal 1 tahun yang lalu, 2023, pemberkatan kalian itu tanggal 1. Hari ini Beru Bangun Girik ndai. Zeva. Peridiken i bas wari enda. Kami yang orang tua juga sudah mengalami persoalan. Karena mendidik anak tidak gampang. Ya kan, Alan? Ndak gampang. Papa sama mama membesarkan kamu ndak enak loh. Ndak seperti bin salah bin Alan jadi dokter spesialis, ndak bisa. Harus dengan air mata ya, ya kan, Biring? Pernah juga kau menangis untuk mendoakan Alan menjadi sukses kan? Sabrina juga ndak mungkin bin salah bin kata Nora sama ketua runggun jadi dokter kam. Nggak bisa mungkin segini. Begini ngandung kang, memang notoken Sabrina, memang ngandung kang kam, Nora. Dan kam juga mengantarkan hari ini si Jeva Luna dibaptis, kam harus berjuang dengan air mata, bukan hanya membesarkan dengan materi, tetapi dengan air mata, dengan doa, dan penyerahan secara totalitas kepada Tuhan, karena anak-anak ini adalah anugerah, adalah berkat yang Tuhan berikan bagi kam. Di pemberkatan waktu tanggal 1 Desember yang lalu, perkawinan ini adalah anugerah, karena apa yang sudah dipersatukan Tuhan adalah anugerah dan tidak boleh disirangkan. Me bage. Dan hari ini, kempu ndai enggo mbelin, enggo 2 bulan galangna, me bage. 2 bulan ya. Dibawa lagi ke gereja ini untuk dibaptis. Ini juga anugerah. Anugerah. Oleh sebab itu, anugerah yang hebat, anugerah yang terindah buat keluarga Alan, Jepa harus dibesarkan di dalam nama Tuhan dan punya persoalan. Karena setiap fase-fase dalam kehidupan manusia, dari kecil, adi 0 sampai 5, adi anakku tah me darangen denga nge anak-anak e nina. Lalap sakit e, maka lenga keri darangna anakte adi 0 ku 5 tahun nina bas kuta. Yang tumbuh giginya pintar pun harus demam. Beluh pe erdalan demam, beluh pe ngerana mencret tah kai deba. Itu ya. Artinya apa yang dikatakan dalam firman, sewaktu kita mendapatkan penderitaan, ada tingkat yang harus kita dapatkan. Seperti anak-anak, sewaktu dia selesai demam, dia akan, maka anak-anak kalau sudah demam, pasti besoknya udah bisa berjalan. Deba enggo mesuka mencret ka ia, pagi enggo banci ka ia ngerana. Artinya untuk mendapatkan kepintaran harus disertai penderitaan. Itu secara alami kalau kita lihat anak kecil. Maka nande ras bapa enda em si mendidik anak-anak. Aminna pe seri pe warna biring e ras karo e bajuna labo ia ndidik Jefa. Me bage biring. Sebab kai si enggo ipersadaken Tuhan, la banci sirangken manusia, bapa nande nadingken. Enggo itadingken anakna bapa nandena, meme, guna ersada ras ndeharana, seh maka enda adalah keluarga yang utuh. Tapi adi kuidah kam enda, tetap ersada kam sampai selamanya, me bage biring, tetaplah jadi contoh, artina, kunende kam, seragam kak biring ras karo e, tegu ka, sehati memang kam luar biasa. Dan memang endam si perlu sinen ku lebe gelah kam punya orang tua bangga kam ya, Sabrina, seri bandu, bibi ras nande, Alan juga seri bulang duana, dan itu, dan bukan mudah, karena hidup ini kan bukan hanya 1 tahun, 2 tahun, untuk selamanya. Dan itu harus kam didik anakndu, si Jepa, bagaimana seri man biring, seri man karo, seri man bulang Jogja, seri man bulang Surabaya, seri. Ola la seri pengenen e bage. Dan kalau itu dilihat oleh anak, dan itu akan dilakukannya kelak dalam hidupnya. Karena didikan orang tua adalah sekolah hidup juga untuk anaknya. Ya. Jadi untuk mengajari anak-anak bukan hal yang mudah, apalagi menuju kesuksesan. Karena kesuksesan anak tidaklah terlepas dari dukungan orang tuanya. Jangan kam rasa anak-anak kami yang hebat, yang pintar sekarang, yang IQ-nya di atas rata-rata pun, pasti ada ibu dan ayahmu yang menopang engkau, baik secara dana, doa, dan materi. Amin. Anak-anak kami la orang tua. Uga anak-anak kami, me bage? Ula kari la beluh orang tuandu, ih, bodoh kali pun mamak e, ula kal belaskenndu bodoh mamakndu ya. Ih, bodoh kali bapak ini, ula kal, haram belaskensa. Sebab kam pun dulu bodohnya, la tehndu kai pe. Bagi JV, amparken diajak kai kin tehna. Apakah dia mengerti? Ndak kan? Apa yang kita kasih makan mana mengerti? Itulah peranan orang tua. Enggo ka galang, "Papa ini bodoh kali pun," nina. Ih, "Mama ini bodoh sekali," nina. Uga. Uga me kita adi bage nina anakta. Pingsan pe kita banci. Karena apa? Karena di belakang perjuang kehidupanmu sekarang ada perjuangan air mata yang membesarkan anak-anaknya. Karena memang itu kehidupan. Hidup ini harus memang penderitaan. Tapi yang pasti, sekolah hidup yang disertai dengan mengandalkan kekuatan Tuhan, semua pasti baik. Yang kedua, nggeluh i bas Tuhan harus disertai dengan kesetiaan. Banyak orang percaya kepada Tuhan, tapi tidak semua setia. Sehingga Yesus katakan, "Melala kalak si terdilo, tetapi sedikit yang terpilih." Banyak yang percaya kepada Yesus, termasuk orang GBKP. Bukan hanya jemaat, bahkan pendeta atau pertua diaken. Banyak yang percaya kepada Kristus, tapi tidak semua setia sampai akhir. Karena hidup ini ada sekolah hidup, penderitaan. Lit ka nge pendeta pe salih. La je mejile nina ka, tadingkenna ka pe Jesus ndai pe lit nge pandita me bage. Jadi mualap ka pe ia lit. Me lit nge. Labo ngenca jemaat, pendeta. Apakah benar itu pendeta atau bohong-bohongan di YouTube itu, aku tidak mengerti. Tetapi dengan lantang dia berbicara, "Saya dulu pendeta, melayani sebagai dosen, sebagai tah apa, tah jadi kai pe tena lo dalih, tapi saya tidak mendapatkan kedamaian, hanya di sini," nina, labo dalih. Artinya bahwa hidup dalam iman, di dalam sekolah hidup yang Tuhan berikan, yang kita tandai bahwa hal yang pertama, orang Kristen juga tidak terlepas dari persoalan, harus kita disertai dengan kesetiaan. Karena orang yang setia, orang yang menang. Me setia kita, setia membesarkan anak te, lang is. Ngalah nari pe anak-anak enda kitik, enggo meh tadingken lawes kalah kute. Me lit kang pernah nden tadingken anakna lawes ia sereh ka ia, me banci. Me lit. Ada ya? Ada atau enggak? Ada, bukan tidak ada. Apalagi zaman YouTube, erjabu ia anakna telu jah, nande ka sereh, maka enggo meriah. Lit denga perbulangenna sereh ka tadingken anakna telu, pas ia erjabu reh ka anakna ndai, e pe la tergubris hatina. Ih, hati kai nge ateku ka, me bas YouTube entah benar atau ndak, tapi ada itu di YouTube, me lit. Di dalam penderitaan, apalagi di dalam ekonomi ya, ekonomi pas-pasan, iya, apalagi krisis ekonomi ningen e la lit, entah makan telur, adi kalak man telur sada, deba kalak separuh atau bagi empat. Seperempat man bapa, seperempat man nande, seperempat anak pertama, anak kedua. Tapi bage pe lit kang geluh, me bage. Adi nai kuta, adi zaman tahun iting merenda me man telur labo sada, setengah, seperempat me bage ting. Nah. Gundari anak enggo melalasa man telur, enggo beluh ka ngelawan orang tua kel me bage. Man daging adi orang tua nai separuh, deba seperempat. Tapi jadi kang anakna ndai sukses. E maka nande-nande bas kuta, "Ya, anakku man ya, kam nggak suka ini, Mak?" "Enggak, Mama kurang enak badan ini, makanya nasi ini aja." Gelah man anak e. Itu seorang ibu. Labo nadingken anak. Bage. "Ya man kam, nakku. Nya, nya man kita kerina ya." Nande si pudin. "Nde, nde, ikanndu, nya, nya." Sebab adi ikan nai me harus dibagiken. "Iya, iya, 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 iya. Man. Kam, Mak." "Mama ndai udah kenyang. Lit ka nde temanku mereken pangan e, maka enggo, Mak." La enggo meseh lihena ia. Maka ibu selalu berbohong untuk kebaikan. Gelah anakna man, gelah anakna. Itu yang setia untuk membesarkan anak-anakna. Cawir metua kang orang tua ndai. La melala panganna, sehat kang ia, kia lincah kang tulanna. Me lincahen kang tulan tua-tua nai asa tulan tua-tua gundari. Gundari enggo agak mesui sitik. 40 pe enggo, 50 pe naheku enggo megur-ugur, nandeku merenda 75 megegeh doang tulanna. Pitu anakna. Si metuaku merenda waluh anakna, 85 umurna, ngasup denga ia ku juma njujung tualah. Aku enggo gedal sitik awakku e. Me beda kang tulan ndai. Artinya penderitaan di dalam kesetiaan bersama Tuhan ada mendatangkan kekuatan. Apa yang dikatakan Tuhan dalam pembacaan firman yang pertama, bagaimana Abraham dan Sarai mendapatkan Ishak di usia senjanya karena anugerah Tuhan. Dan nampak itu dalam kesetiaan. Abraham tidak meninggalkan Tuhan, walaupun enggo meh Tuhan ndekahna, "Nde Tuhan, enggo kutadingken kutangku, kutadingken nandengku, kutadingken bapa, kutadingken kerina, lawes aku ku kuta, katakenndu diberkati, la diberkati, nde Tuhan kejam." La bage nina Abraham. Tetapi dia diam setia menunggu janji Tuhan. Ternyata di dalam kesetiaan Abraham berbuah hasil sehingga Ishak lahir dalam keluarga Abraham. Sehingga bapa leluhur adalah yang kedua adalah Ishak dari keluarga Abraham dan Sarai. Kesetiaan di dalam pergumulan akan mendatangkan hasil. E maka, i bas invokasiota pe nina Yesus, "Nehenlah, pedas me aku reh, kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna." Tuhan akan memberikan upah bagi kita. Orang yang bekerja dan orang yang setia akan mendapatkan upah. Labo ngenca terjeng setia tanpa ada yang kita lakukan. Harus disertai dengan pekerjaan kita. Karena kalak si erdahin pasti ndatken upah. E maka si peteluken. Ini yang harus kita lakukan i bas minggu Advent si pertama ini. Mindolah terus penampat man Tuhan. Ula andalken gegehta, bapa nande turang senina. Ola andalken, la terandalken kekuatenta enda ngalaken gegehta, ngalaken persoalenta. Enggo kita lemas. Sada ilustrasi wari rebi waktu tata pengumumen naras me tentera. Aku ngenen kalak susah, mekuah ateku bage. Waktu pengumumen ndai la lulus-lulus anak kalak teman-temanku kerina si sada bulan kami ngarakken anak kami. Kerina temanku ndai la lulus anakna, ngandung aku, ence salam anakna ndai, "Kalah saya, Bu, Tante," nina. Ngandung aku, ence ban ngandung, biar aku ngandung aku idah nande-nande kiam aku man naras, kungandungi naras akapna, ih, kalah tata. Ih, bulak kari mamak tata enda, aku pe pingsan leben, nina. Ih. Bage nina. Ence seh rumah katakenna man Agil, "Mamak tadi nangis-nangis, takut dia tata kalah." "Bukan aku takut kalah. Karena nengok orang susah, aku takut, mekuah ateku enggo ngandung." Ence bah ukurku, "Adi kalah nde tata, kam pingsan we, Pak." "Ih, pingsanlah, kutahan-tahan nde napasku e," nina. Ih. Aku pe ngerusut, ih, em adi man anak ateku. Pingsan kari, adi begi ka berita, enggo pingsan pendeta ndai ras narah, kalah Permata ndai enggo kodamah ndai enggo masuk UGD naka. Me man jengukenkenndu gara-gara pingsan me melagang kami ndai e. Gara-gara pingsan. Bage nina pingsan, ah, pingsan ndai uga e nina. Em adi anak ndai. Aku pe ngukurken anak kalak ndai gagal, ih. Mekuah ateku, ih, kuidah tata je enem kalak nari, sudah selesai nina, ah, tata masuk denga ateku, enem kalak, si deban ku ngandungen nande-nande kalak e, ngandung, kungandungken ateku, mela ka kuakap, kam anakndu pe lulus ngandung kam pura-pura kam enda, kari me mela ka kuakap. Situhuna dari hatiku ngandung aku ban ras kami enggo sada bulan me sedih kang kuakap, kalah anakna bage. Tapi kiam aku bage, ih, adi tawa pe kita kari belum mungkin katawa. Ngandung pe salah kang siakap. Tapi itulah persoalan adi manusia ngandalken otakta. Kami saja ras, ih, la mampu bage, la mampu, la ngasup. Bagem kegeluhen, apalagi memperjuangkan kehidupan ini mengandalkan manusia, tidak akan bisa. Jadi, man banta kerina, terkhusus Sabrina dan Alan ya. Jeva yang harus diperjuangkan menjadi pengikut Kristus, hari ini akan dibaptis. Dan kam punya hutang hari ini. Kam harus punya pengharapan, kam bisa membesarkan Jeva seperti kam dibesarkan papa dan mamandu. Enggo ipegalang pebelin-belin, janah enggo ipejabuna kam masuk dalam altar perkawinan dengan baik dan punya cucu saat ini. Itu punya perjuangan. Kam juga harus berjuang. Kalau kam sudah melihat orang tuandu berjuang dan mereka mampu, karena saya tahu orang tua ini juga bukan banyak dia bawa harta dulu lahir, me labo biring, me labo kai pe babandu merenda, seh ku Jogja. Tapi ban bisa membesarkan mereka. Adi ketua runggun ban anak Jawa ia jenda, jenda enggo dapetkenna, tapi Nora, ia keling nari merenda me labo babandu kai pe Nora. Lang, lang nina. Enggak, katanya Sabrina. Tapi dia mampu membesarkan kam jadi dokter. Karena apa? Karena penampat si bas Tuhan nari. E maka mari dage, man banta kerina bas Advent si pemena enda adalah bagaimana kita berharap kepada Tuhan. Persiapan kita bukan pernak-pernik Natal saja, tetapi membuka hati dan pikiran kita. Aku bukan secara kebetulan dalam Natal enda Natalta ujian. Me bage, labo kebetulan. Tapi anugerah yang Tuhan berikan. Labo perban gegeh kami. Labo ban gegeh Tata pe maka banci ia dat si enem ndai ia ikut sada. Tapi pernah lo nari inget pe Natal ndai, bagaimana Natal ini, pendeta ini, ini. Sampai aku lo nari kuinget nari pe Natal pe bulan 2 Desember enda. Sebab la kuteh nari wari kai, wari kai e, ih, pagi enggo wari Minggu kap teku. La kuteh nari pe wari Minggu e. Adi la lit nari kuban alarm bas handphoneku lo kuteh nari. Jam enda persikapen gereja. Adi la kuban enggo banci aku lupa. Sebab wari-wari, jam enda ku jenda ka, Mak, jam enda ku jenda, Mak, nina Tata. Ih, enggo keri waktuku ndai. Janah, ih, rukur aku, nderbih dengang kami ku Jawa Timur enda, 4 tahun dengang. Si bengket ah ndai la lit merga kami ngenca merga. Dua je Kristen, ih, hebat Tuhan teku. Kalak si ermerga banci ku Jawa Timur enda teku. Aminna pe lenga dong kedungenna me bage. Tapi aku melihat itu anugerah. Artina persiapan untuk Natal Advent enda kujaga i hatiku, la mengandalkan Tuhan. Minggu Advent mengajarkan kita hari ini bahwa mari songsong hidup ini tanpa mengandalkan kekuatan kita, tapi andalkan Tuhan, setia dalam pengharapan, aminna pe lit kiniseran, tetapi megenggeng kita bas Tuhan, karena janji Tuhan ya dan amin, seperti keluarga Abraham, i bas tidak mungkin di hadapan manusia, tapi mungkin di hadapan Tuhan, sehingga Abraham mendapatkan anaknya. Bage bas kegeluhen enda si ras turang. Aku pe, ih, andiko Tuhan, sampat aku, Tuhan. Enda masuk lebih lagi yang lebih, si ndai pe keras, enda pe lebih keras ka, Tuhan. Kuat denga nge jantungku, adi kuukurken situhuna di bas manusia la nari kuat jantungku. Mbacaken ah ndai pe la kuat jantungku, adi naras merenda masuk sekolah perwira la lulus, ilu dali pak lu man perwira, perwira nah ningku kang pe. Cocok kang kok lu pedah, pindah kam kari, adi perwira kam tah caka kari, ningku. Lo padahal ia enggo lesek tena la lulus, la lulus pe nina, lang-lang ningku, ih. Tata ndai enggo lepas kok jantungku e. Masuk ka dengan persaingan yang keras ka se-Indonesia enda. Maka totokenndu kami, bapa nande turang senina. Pertarungan, ertina terharu aku. Luar biasa totondu. Enem kalak ngenca tata masuk ku Pantohir, Majelis Saitun, kam kerinana notoken kai seketaken Pendeta Rarena senge si Sabtu lang senge enggo jungut-jungut tata. Apa si Pendeta Rarena khotbahkan di atas mimbar? Malu kalau nggak lulus, nina. Aku pe enggo mbiar ka, ila lulus ka tuhu kakak, malu akap tata. Tapi enggak, nakku, itu pematerian dari Tuhan. Enggo totoken jemaat e kam kerina, nakku, ningku. Jadi persaingan tanggal 3 sampai tanggal 18 e pe mindo kami man Tuhan, man bandu, gelah totokenndu anakta tata, sebab tata enda anakta ras me bage. Janah enda kugejapken. Aku bas mimbar enda ngerana anakta ras, kugejapken e. Luar biasa Surabaya. Amin 4 tahun pe aku jenda, luar biasa. Berkat yang Tuhan berikan bagi kami keluarga, anak-anak banci kuliah kerina Surabaya. Walaupun banyak persoalan, tapi yang pasti is the best. Oke. Jadi, bagem ras turang, Advent si pertama, dalam persoalan, tetaplah setia dan pengharapan yang tidak mungkin di hadapan manusia, mungkin di hadapan Tuhan. Yang tidak masuk akal kita rasa, tapi bersama Tuhan bisa. Ya, Sabrina, Alan, luar biasa. Tanggal 1, pembaptisan Jefa Luna. Kita yakin percaya kita pe kerina man kam, Moria, Mamre, anak-anakta kerina. Jangan putus asa kam dalam hidup ini, nakku. Selalu ada Tuhan buka jalan. Setiap ada persoalan yang kam alami, bukan artinya kam tidak diberkati Tuhan. Tapi Tuhan masih memproses kita. Tapi yakinlah, di balik air mata kita ada mata air kehidupan yang akan Tuhan berikan bagi kita. Karena di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Karena seperti Abraham yang punya keturunan di usia tuanya, Sarah yang sudah menopause tapi bisa mendapatkan anak. Jadi Advent enda ngajari kita dalam persoalan, andalkan Tuhan. Lit kiniseranta, setialah. Dan yang ketiga, berserulah terus kepada Tuhan tak henti-hentinya. Karena Tuhan akan turun tangan di dalam seruan itu. Karena dalam Tuhan ada kuasa. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man Tuhan. I bas wari enda adalah Advent si pemena. Kami belajar dari persoalan hidup kami. Tuhan pakai persoalan-persoalan dalam hidup kami. Bukan berarti persoalan itu Tuhan tidak sayang sama kami. Tapi Tuhan mau asah kami menjadi lebih baik. Persoalan demi persoalan silih berganti dalam hidup kami. Tapi kuatkan iman kami, Tuhan. Belajar kami pandang Engkau, mengandalkan Engkau, dan tetap setia dalam Tuhan. Karena orang yang setia, si megenggeng i bas Tuhan, akan berbuah manis hasilnya. Tuhan, kami masuk sebentar lagi ke dalam baptisan anak kitik keluarga Alan Bangun, kempu ketua runggun i bas wari enda. Urapan Roh Kudus Tuhan yang bekerja sehingga baptisan Zeva berjalan dengan baik. Endesken kami baptisan enda ku bas tan Tuhan, kuasa urapan Tuhan yang bekerja. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Senina ras turang, seh paksana kita bengket ku bas baptisen anak si kitik. Man bandu, nande bapa, si naruhken anakndu bengket ku bas peridin si badia enda. Erpalasken Kata Dibata, isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia. I bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosa enda maba kematen. Erkiteken kematen enggo ngelangketi kerina manusia. Sebab tep-tep kalak si enggo erdosa, tapi arah peridin si badia enda kita iatanken mulihi ersada ras Dibata. Sebab arah peridin enda kita itanemken ras Kristus gelah kita ikekeken bagi Kristus. Kita ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalemi dosa. Penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari. gelah itanemken ras ibenarken. Peridin si Badia bekas persuruhen Kristus kap, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda. Sebab man bana pe sah padan Dibata, bagi si sehkenNa man Abraham. Maka ia me jadi Dibata seh kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih-lebih pe enggo sieteh maka uga Yesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anakNa, alu namaken tanNa i babo takalNa. Arah peridin enda, Tuhan mereken Kesah Si Badia man anak-anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ia mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pagi pengangkanna, iakukenna kinitekenna. Erkiteken si e maka kam orang tua, duana bapa nande, rutang kam ngepkep anakndu e ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta GBKP enda. E maka kusungkun kam bapa nande, i lebe-lebe Dibata, dingen i lebe-lebe perpulungen enda kerina si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe sah padan perkuah ate Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus Kristus. Adi tuhu bagi atendu nindu la bapa nande, tuhu bagi ateku. O Jefaluna Simponi Berubangun. Mari dage sipuji Tuhan, sebab anakta Jefaluna Simponi Berubangun enggo ngaloken peridin isahken jadi kalak Kristen, sipuji Tuhan. Asum nande bapa tedis denga rende kita, jenari sitotoken anakta si kitik enda, jadi anak berkat i tengah-tengah keluargana. Bage pe i bas tengah-tengah gereja ras masyarakat pagi. Mari dage rende kita, ibabai singer ras organis. Senang gundari geluhku, bantu Tuhan negu langkahku, ku japa pe perdalanku tetap tanah gelemenku. Tuhan nemani geluhku, cigemna tanku metegu, Dibata pengendesenku, i bas tanah aku nggeluh. Pengajuk erta doni e, Sitotoken anakta, kemputa, beberenta, permenta enda ku bas tan Tuhan, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo itaruhken bapa nande anak kekelengenna, Jefaluna Simponi Beru Bangun, i bas wari enda, bas Advent yang pertama. Sah Jefa jadi pengikut Kristus. Enggo iperidiken ia i bas gelar Dibata Bapa, Anak, dan Kesah Si Badia. Mulai genduari nari seh rasa lalap, Jefa menjadi pengikut Kristus yang setia, si megenggeng di dalam Tuhan. Darah Kristus mengalir di dalam darah anak kami, kempu kami, bebere kami, permen kami, Jefaluna Simponi Beru Bangun. Biarlah dia bertumbuh berkembang menjadi anak yang pintar. Mbelin ia, Tuhan, bekas pedidongken orang tuana ras keluarga nini, biringna ras karona, ras bulangna pe kerina. Pasu-pasundu Jefa menjadi anak yang pintar. Seh maka pagi Jefa menjadi pengikut Kristus. Berkati papa dan mama Jefa, mendoakan, membesarkan, mendidik, sampai Jefa bisa mengakukan sendiri dengan mulutnya, dia percaya, setia di dalam Kristus. Berkati papa mamanya, Tuhan, sehingga mereka bisa memberikan kebutuhan Jefa dengan baik, secara jasmani, secara iman, dan papa mama Jefa bisa mendoakan anak ini terus dalam Tuhan. Bage pe man bulang, biring ras karo si lit i Jogja ras Surabaya, ia pe tetap ipasu-pasundu, gelah ia ngidah kemulian Tuhan arah kempuna, malem atena, bahwa kesangapen yang Tuhan berikan asum idah anak ras kempuna. Maka orang tua enda duana enggo ngidah kesangapen Tuhan, enggo idahna kempuna, Bapa. Pasu-pasundu ia tetap dalanken pelayanan i tengah gereja, baik sebagai jemaat, sebagai ketua runggun pe, pasu-pasundu, gelah ketua runggun ras Nora banci memberikan tetap yang terbaik untuk Tuhan sebagai ketua runggun i bas tengah-tengah gereja GBKP Surabaya. Pasu-pasundu bulang ras biring ras karo Jefa. Bage pe man kami kerina si pulung enda pe, pasu-pasundu kami kerina. Iendesken kami keluarga Bapa Jefa, lit i bas pemasu-masun Tuhan, janah ke depan juga Engkau yang memberkati hidupnya, pekerjaannya, dan pelayanannya dalam Tuhan. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Kita bersyukur hari ini Jefa Luna Simponi Beru Bangun sudah mendapatkan baptisan dan kita serahkan dia kepada Tuhan. Kita bersyukur dan memberikan persembahan bagi Tuhan. Yang pertama dulu, Papa dan Mama Jefa, maka bulang, karo, biring ras keluarga ya, memberikan persembahan, janah kerina perpulungen. Kenca dung kari mereken persembahan, keluarga Papa dan Mama Jefa mereken pujin ku lebe enda. Mari dage rende kita ibabai. Jefa. Shalom. Penyertaan Tuhan dalam hidup kita ternyata tidak berkesudahan. Anugerah-Nya selalu tercurah setiap detik, setiap menit, setiap hari. Kita hanya perlu percaya dan terus ingat bahwa Tuhan akan selalu membersamai kita semua selama kita percaya bahwa Tuhan akan menopang hidup kita. Dan di saat kita percaya kepada Tuhan, anugerah-Nya satu persatu akan dibukakan. Kasih-Nya terlalu besar, kasih-Nya terlalu besar. Sebuah lagu sebagai bentuk syukur kami atas anugerah yang boleh Tuhan sediakan kepada hidup kami, Penyertaan-Mu, Tuhan. Penyertaan-Mu, Tuhan, segalanya bagiku. Hadir-Mu di hidupku, terutama bagiku. Anugerah-Mu, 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 semua karena anugerah-Mu, bukan karena kekuatanku. kasih dan sayang-Mu, sumber kekuatan bagiku. Anugerah-Mu, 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 anugerah-Mu. Semua karena anugerah-Mu. Oh. Bukan karena kekuatanku. Bukan kekuatanku. Anugerah-Mu. Anugerah-Mu. Anugerah-Mu, Tuhan, kasih dan sayang-Mu, sumber kekuatan bagiku. Kasih dan sayang-Mu, sumber kekuatan bagiku. Bujur i bas pujin keluarga Bapa Cefa Bangun. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Siakuken dage kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur singuda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna rah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Sepaksana ngendesken persembahen man Tuhan. Bengket kita ku bas doa syafaat. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kerina rangkaian ibadah kami, banci kerina erdalan alu mehuli. Kam dage si masu-masu kerina kami si muat bagin i bas ibadah enda, baik pengkhotbah, liturgos, bage pe koordinator ibadah, si naruh, bage pe kata penaruh ras pemerhati, ras kerina anak-anak kami, baik singer, organis, bage pe multimedia ras sound system. Kam dage si masu-masu kerinana pelayanan si lakoken kami. Bage pe ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari enda enggo banci anak kami, Jefaluna Simponi beru Bangun, enggo ndatken baptisan kudus i bas Kam nari erkelang-kelangken serayanNdu enda. Tuhan si masu-masu kerina pelayan si lakoken kami bas Minggu Advent si pemena enda. Bage pe Bapa, pesikapNdu kami, hati pikiran kami Bapa, bahwa kami ngasup ngalaken tantangen, persoalen, i bas mengandalken kekuatan Tuhan si erdahin i bas kami. Janah kami tetap setia untuk melayani Tuhan dalam hidup kami. Ertoto pe kami Bapa nandangi kerina majelis, Pertua Diaken Emeritus, bage pe Nora Naras, bage pe ras kerina ngawani perpulungenNdu, orang tua kami Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan, i bas kami enggo bengket ku bas Advent si pemena, bagaimana kami sanggup setia dalam Tuhan. Pasu-pasuNdu, berekenNdu hikmat man kami i bas kerina dampar geluh kami. Ertoto pe kami bas paksa enda, berita ceda ate, i ja wari si nderbih bulang dara Perangin-angin enggo idilondu ngadap man Tuhan i Sukanalu. Janah erpagi-pagi ndai keluarga Bapa Dara enggo berangkat jam 7 erpagi-pagi ku Medan, penerbangan ku Juanda nari ku Kuala Namu. Tuhan si masu-masu perdalanen keluarga Bapa Dara seh kuta alu mejuah-juah. Janah keluarga kerina si tadingken bulang dara iapulindu, janah Kam tetap campur tangan i bas kerina rangkaian demi rangkaian i bas penguburen bulang dara i Sukanalu. Tuhan tetap campur tangan. Bage pe wari si pepagi kami ngelakoken ngapuli nandangi anak kami Kesia Aginta beru Ginting secara Zoom meeting. Kam dage si masu-masu gelah diakonia enda man anak kami si nguda enda. Ia kuat i bas kelawesen nande kekelengenna, bagi si sengget pe, tapi Kam tetap si menguatken keluarga besar Kesia Ginta beru Ginting. Janah wari si pagi banci erdalan alu mehuli kerina ngapuli enda, Tuhan. Ertoto pe kami secara khusus nandangi kerina rangkaian Natal kami, Natal KKR tanggal 7 i Panti Asuhan, bage pe Natal Perpulungen Malang tanggal 7 jam 4 i Malang, Natal Permata tanggal 8 jam 5 i GBKP Surabaya, Natal Runggun tanggal 14 i Graha Mahameru Jemur Sari. Bage pe Natal Moria Seklasis Bekasi Denpasar, tanggal 7 i GOR Astaka i Medan Estate. Ertoto kami, Tuhan, Gelah kerina rangkaian Natal-Natal enda banci erdalan alu mehuli. Janah kami pe la ngenca mempersiapkan bagaimana perayaan Natal itu indah, tapi mempersikap hati dan pikiran kami untuk mengerti kehendak Tuhan i bas Natal 2024 enda, Bapa. Lebih mendalam pemahaman kami kerna kataNdu, seh maka tetap setia ras megenggeng ngalaken kiniseran dan bersyukur senantiasa dalam hidup kami atas anugerah yang Tuhan berikan bagi kami. Man panitia Natal pe pasu-pasuNdu kinilatihenna, baik Natal Runggun, Natal Permata, Natal KKR, bage pe Natal Moria en, se-GBKP ras klasis. Perpulungen Malang Kam dage si erdahin nandangi kerina panitia. Seh maka kerina Natal enda erdalan alu mehuli, dingen terpuji gelarNdu si badia. Seh maka malem ate kami merayaken wari Natal i bas tahun 2024. Ertoto kami secara khusus, Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu si lit i Sumatera, kuta kemulihen kami, si terkena banjir bandang, bage pe banjir si terjadi i Medan sekitarna, bage pe si i Tebing Tinggi, bage pe i Gugung, Tuhan, Sibolangit, rikut ras i Raja Berneh Daulu kerinana. Melala hal si terjadi sebelum Natal enda. Melala kalak si rate ceda erdandanken kehilangan orang yang dia cintai, bage pe harta bendana. Ertoto kami, Tuhan, nandangi turang senina kami si mengalami bencana alam, banjir longsor, banjir bandang. Tuhan, pegegehiNdu ia kerina, Tuhan. Kam si ngapuli, Kam si mpegegehi, janah Tuhan si mereken rejeki pe ku bas kegeluhenna kerina. Paksa enda GBKP enggo mbuka donasi pasu-pasuNdu kami kerina GBKP Surabaya enda. Gelah kami pe tersuruh hati kami untuk memberi pertolongan bagi teman-teman kami, bagi kade-kade kami pe si membutuhkan pertolongan. Sampat mereka, ya Tuhan, seh maka badai ini pasti berlalu. Pasti Tuhan memberikan kekuatan bagi mereka dan berkat bagi mereka, serta penghiburan bagi orang yang kehilangan keluarga yang mereka cintai, Tuhan. Kam si mereken pergegeh, Tuhan. Sebab geluh kami enda hanya sebentar, tapi bas sebentar enda pe berekenNdu kami menjadi berarti bagi orang lain. Tolong kami, Tuhan, menolong teman-teman kami si lit i bas kena bencana banjir. Baik toto kami lah gia, ntah pe gia penampat si banci bereken kami. SampatiNdu GBKP arah Moderamen gelah banci menyalurkan bantuan man teman-teman kami si terkena banjir, si mengungsi pe ia pe, Tuhan. Tuhan si nampati, Tuhan si mpegegehi ia kerinana. Gelah i bas bencana pe banci ipujina ersikap ia menyambut kelahiren Tuhan i bas pusuh ras pikirenna. Endesken kami teman-teman kami si kena bencana, Tuhan. Campur tangan Tuhan selalu bekerja. Bujur Bapa, endesken kami ia pe ku bas tan Tuhan. Bage pe i bas wari enda, kami majelis akan melakukan sidang runggun jam 5 karaben i gereja enda. Kam dage si masu-masu gelah sidang runggun enda pe banci erdalan alu mehuli. Janah kami kerina majelis mencakapken pelayanan ke depan, terlebih-lebih i bas mengakhiri tahun 2024 enda pe, Kam si mpegegehi kami kerina. Bage pe Tuhan, ertoto kami, orang tua kami, senina turang kami, anak kami si merayaken ulang tahun sada minggu enda, orang tua kami, Pertua Emeritus Bulang Jopan Sukapiring, bage pe kekelengen kami Bapa Ariel Ginting, anak kami Baster Hadinata Sembiring, bage pe anak kami Tiara Kasih Beru Sinuraya. I bas ulang tahunna sada minggu enda pe Tuhan pasu-pasundu. Bage pe ulang tahun perjabun keluarga Diaken Posma Pelawi, i bas wari enda Kam si masu-masu ia. Iendesken kami sehat mejuah-juah, sukacita, orang tua kami, turang senina kami, anak kekelengen kami si merayaken ulang tahun kelahirenna. Dame sejahtera Tuhan, si ndemi pusuh ras perukurenna. Malem atena i bas penemani Tuhan, baik pe i bas jabu keluarga Posma Pelawi. Kam dage tetap si masu-masusa. Bage pe ertoto kami nandangi kerina jemaat Tuhan si sakit, baik si la ieteh kami pe, Kam dage si masu-masusa, tambar si pakekenna, bage pe kami si pulung enda, gelah sehat-sehat kami kerina ndalani kegeluhen si berekenndu. Bage pe ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda, pasu-pasundu bangsa negara kami enda. Pemimpin-pemimpin kami, seh maka pemimpin negara enda pe banci ndalanken si mehuli guna kesejahteraan rakyat si rulo enda. Ertoto pe kami nandangi anak-anak kami Permata, gelah tutus atena kuliah, janah ndungi kuliah alu mehuli, janah si ndarami dahin pe Tuhan pasu-pasundu, gelah idekenna dahin i bas Kam nari. Si ndarami teman geluhna pe Kam si masu-masusa, gelah idatkenna teman geluhna i bas Kam nari. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami. Reh kami arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Mari, asa dancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man bandu, si tetap erpengarapen man baNa. Dibata tetap nehken padanNa man bandu, si ertima nandangi penampatNa. Dibata tetap nehken padanNa man bandu, manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 392, ibabai singer ras organista. I bas doni si dem perbeben, si kelang-kelangen, geluhlah i bas kebenaren, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayang geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayang geluhta. I bas doni si dem perbeben, si sampar-sampaten, tergejaplah ingan si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayang geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayang geluhta. si ajar-ajaren, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayang geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayang geluhta. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kiniran, sehlah min peratenNdu bas doni. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak. Ola min kami babai ku bas percoban. Bengketilah kegeluhenndu, tetaplah setia nimai kerehen Dibata. E maka aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Iya, kebaktinta enggo dung, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Iya. Kebaktian kita enggo dung, bujur man pendeta ras abang diaken Bapak Angel yang sudah memimpin ibadah pada siang hari ini. Selamat hari Minggu buat kita semuanya. Mungkin agak bersabar sedikit karena kita ada beberapa sedikit rangkaian acara terkait hari ini, kita ada baptisan juga. Sebelum kita untuk berfoto dengan keluarga dan sambutan dari orang tua yang anaknya baptis, mungkin pertama kali yang baru pertama mengikuti ibadah di gereja ini boleh memperkenalkan diri ke depan. Kami persilakan yang baru mengikuti ibadah i bas gerejata enda. Mari, dari Permata. Ya. Ya, mari maju. Shalom lebe man banta kerina. Ya, bujur i bas kesempatan enda, aku pe kupetandaken diriku man banta kerina. Aku gelarku Longge Sembiring. Jadi, Moria i tengah jabu, beru Saragih, anak ipupus telu, sada dilaki, dua diberu. Aku ndai i Gersik nari gerejaku jenda. Jadi, bagi laguta i bas GBKP, amin ku ja pe kam pagi lawes, ula lupaken GBKP si malem enda nina. Jadi, e maka seh aku ku jenda ndai. Jadi, kita erminggu i runggun Gereja Batu Aji Batam. Nah, jadi, secara kebetulan, pendeta enda kang kemarin si melayani kami i Batam. Bujur i bas kesempatan enda, ntah jumpa kita sekalak-sekalak lah kita erban tuturta. Bujur. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Salom pendeta bage pe man kam BPMR Runggun Surabaya. Enda, bujur bas kesempatan enda, pertandaken kami diri kami, aku tergelar Mustika Surana, Tarigan mergana Bebre Sebayang, Kuta Kemulihan, Ujung Bandar Barus Jahe nari. Yan kami ku jenda tujunna ma tedeh ate man anak si nguda, perban ia sangana kuliah i Surabaya enda. Kami perminggun i bas runggun GBKP Depok Lenteng Agung nari. Enda kuta si petandaken man nande tengah jabu ya, kam saja ya, la pada si dewan. Banci kutambahin, shalom, mejuah-juah man banta. Enda naras, aku serayan Tuhan. Aku diaken Dokter Trisna Dewi Beru Bangun, bere Sembiring Depari, singalo perkempun Ginting Suka. Enda, puji Tuhan, kami baru pertama ibadah di Surabaya. Erkiteken anak si nguda ndai enggo kataken naras, kuliah i Airlangga jurusan Teknik Industri, i jenda temanna Marcel. Ya, sada jurusan ia ras Marcel. Janah i jenda pe kuakap enggo tehndu kerina perpulungen turang, turang si pemeren kami tergelar Bapa Kimi. Bapa Kimi Munte bere Depari. Ya, rembang ka la banci perban eda sangana erdahin bas Rumah Sakit Premier ndai enggo ku WA, asa bancina gereja kita turang perban nande Kimi eda sangana erdahin, jadi la banci radu ras kami ibadah bas pepagi enda. Janah kami tergelar anak sintua ibereken Dibata tergelar Katrina Emianina Beru Tarigan, SH. Anak sintua enggo sarjana. Si jenda kuliah anak si nguda. Ya, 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 anak si nguda. Janah ku jenda tujun kami ndai perban anak si nguda pindah kos. Sange agak ndauh gundari lebih dekat i daerah Stasiun Gebang ya. Jadi lebih dekat karena aktivitas bas kampus mulai sering, jadi dia pindah kos. Jadi si barem tutur i bas kami nari, mari si atur ganjang teruhen tuturta, bagem i bas kami nari. Bujur Tuhan si masu-masu kita kerina. Aku nande Marcel, Kak. Mejuah-juah man banta kerina. Kupetandaken gelarku Dewantara Ginting Manik, bere-bere Perangin-angin, Kuta Kemulihenta, Kutambaru, Kecamatan Munte. Moria si rumah, beru Karo sekali, Seberaya nari, enda kakak, jenda. Moria rumah sangana kuta perban lit senda acara sekali ku Medan, jadi Medan ia sangana, kami gundari tading i One Icon Apartemen Surabaya, di Tunjungan Plaza. Enda pertama aku ibadah jenda, meras minggu selanjutna ras-ras ka kita pulung jenda, aku pe meriah kap jenda, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu man bandu kerina orang tua kami ras turang senina. I jenda kupetandaken gelarku, Asherlina Mats Beru Barus, biasa dipanggil Lina Barus. Aku turangna Detaser Samuel Barus. Ya, jadi i jenda aku tading ras orang tua, ras mama, ras bapak Marcel. Ya, ras i jenda pe aku sangana nimai jadwal untuk tes guna erdahin. Bujur. Iya, bujur. Ini sama kami, adik. Adik Detaser Samuel ya. Ya, oke, bujur, i bas kerehenndu kerina bas gereja enda. Selanjutnya kami persilakan orang tua Jeva untuk memberikan sedikit ucapan terima kasih. Shalom. Sebelumnya kami mengucapkan syukur kepada Tuhan Allah yang Maha Esa atas berkat dan kemurahan-Nya kita semua bisa berkumpul di tempat ini tanpa kurang satu apapun. Mungkin sedikit menilik ke belakang, tahun lalu tanggal 1 Desember 2024, saya dan istri mengikat janji di gereja ini untuk menikah ya. Dan tepat satu tahun kemudian, hari ini tanggal 1 Desember 2025, tepat di hari pernikahan kami yang pertama, kami membawa anak kami untuk dibaptis di gereja ini juga. Jadi ini adalah suatu anugerah yang luar biasa dari Tuhan, di mana Tuhan boleh izinkan kami untuk bisa kembali ke gereja ini, untuk bisa membawa anak kami dan menyerahkan hidupnya untuk bisa menjadi anak-anak Tuhan ke depannya. Mungkin kemarin banyak yang bertanya, "Zefaluna itu artinya apa?" gitu. Zefaluna Simfoni Bangun adalah nama anak kami yang memiliki arti perempuan cantik yang dijaga oleh Tuhan. Ia bersinar di tengah kegelapan dunia. Harapan kami adalah dia mampu menjadi terang dan garam untuk sesama, dan ia bisa menjadi perpanjangan tangan Tuhan di mana pun dia berada. Dunia ini sekarang begitu kejam. Tidak ada yang lebih berharga selain perlindungan Tuhan. Jadi kami harapkan nanti dia bisa tumbuh selalu di dalam perlindungan Tuhan Yesus. Dan kami tidak lupa mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh anggota jemaat GBKP Runggun Surabaya yang sudah sangat mengasihi Zefa, mengasihi kami dari awal pertemuan kami sampai akhirnya kami bisa punya gadis cilik ya sekarang ya. Sungguh sangat luar biasa. Dan kami juga ingin mengucapkan terima kasih untuk keempat orang tua kami yang ada di Surabaya dan juga di Jogja, serta Iting tentunya yang sudah sangat full support ya untuk kami bertiga, untuk keluarga kecil kami. Dan nanti kami juga sudah menyiapkan sedikit berkat, kiranya berkat yang boleh kami share untuk seluruh jemaat sekalian bisa menjadi kesehatan, bisa menjadi sumber kesehatan lah untuk kita semua. Mungkin ada tambahan? Kami juga ingin mengucapkan terima kasih banyak juga untuk pendeta ya. Luar biasa sekali tahun lalu pendeta membawa khotbah untuk pernikahan kami. Hari ini pendeta juga yang membaptis Zefaluna. Jadi itu adalah suatu momen yang menurut kami jarang terjadi, tapi Tuhan boleh izinkan. Terima kasih banyak, Pendeta. Dan mungkin ada tambahan? Juga tadi mau menambahkan sedikit untuk semua majelis yang sudah mendukung acara baptisan hari ini dan juga semua orang tua kami. Sekali lagi Sabrina mau bilang terima kasih banyak, terharu bisa ketemu lagi, bisa lihat Zefa. Sama kayak kata pendeta tadi, kalau Permata itu anak kita semua. Zefaluna juga harapannya bisa jadi anak kita semua, walaupun dia di Jogja atau di mana pun, tetap Zefa adalah anak kita semua. Bujur. Iya, bujur, tetap di sini sebentar. Kita mau menyerahkan surat baptis yang, karena Ini kempu ketua runggun ya, jadi nggak mungkin ketua runggun ngasihkan juga gitu. Jadi kita kasihkan kesempatan ketua diakonia yang menyerahkan surat baptisnya kepada keluarga Bapak Zefa. Silakan. Ya, bujur sekretaris. Jadi mohon izin ketua runggun ya. Jadi karena mama sama bapak ketua runggun, jadi mama sama Pak Tengah lah yang ngasih. Jadi seluruh kami jemaat GBKP Runggun Surabaya mengharapkan Zefaluna Simponi Beru Bangun akan menjadi anak yang takut akan Tuhan, tetap berada di dalam tangan Tuhan dan jalan Tuhan, dan bisa dirasakan keberadaannya, berkatnya bagi semua orang. Tidak hanya kita suku Karo, tapi semua orang seperti kam berdua. Itu harapan kami dari BPMR maupun seluruh jemaat. Kam juga orang tua, sehat-sehat, kuat dalam mendidik Zefaluna seperti kata khotbah pendeta tadi, ya, seperti orang tua kam mendidik kam berdua hingga saat ini. Ini surat peridin untuk Zefaluna Simponi Beru Bangun. Foto dulu. Iya, boleh duduk dulu sebelum nanti foto dulu. Dari panitia Natal ya, ada sedikit yang mau disampaikan, baik Natal Runggun maupun Natal Permata mungkin? Ndak ada? Ada satu pemutaran film, ya, film ya. Video dari panitia Natal. Mungkin kita bisa saksikan sebentar. Agak bersabar ya, tapi tenang saja, kita dapat makan siang dari keluarga Bapak Zefa hari ini. We been room and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature. Joy to the world, and we sing. Let the earth receive her King. Joy to the world, and we sing. Let the angel voices ring. Joy to the world, and we sing. Let the men their songs employ. Joy to the world, and we sing. We beat the sounding joy. Oh. He rules the world with truth and grace and makes the nations prove. And makes the nations prove. And wonders of his righteousness and wonders of his love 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 and wonders, wonders of his. Joy to the world, and we sing, let the earth receive her King. Joy to the world, and we sing, let the angel voices ring. Ya, oke. Sudah? Ya, bujur, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Sebelum keluarga Bapak Zefa foto bersama, mungkin salaman dulu ya, Pendeta. Mari Pendeta sama Abang Diaken Bapak Angel beserta Bapak Zefa, Mama Zefa boleh berdiri di depan untuk disalami oleh jemaat. Silakan. Bujur, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selamat hari Minggu.